Dobra, jesteśmy tutaj z Robertem z Canona i tutaj Canon ma ciekawego do zaoferowania Mach-Q Zero. Dzisiaj. O nie, W ogóle, przez całe życie. No, przez całe życie może tak. Od okresu niemowlęcego do późno starczego mamy cały czas masę rozwiązań. Dzisiaj co chciałem pokazać, tak jak zgodnie z tytułem prezentacji, dwie twarze Marka II, EOS 5D Mark II. Czyli jedna twarz to fotografia, a druga twarz to zapis filmu Full HD, ponieważ jeżeli chodzi o fotografię, to jako że jest to następca 5D, świetnie znanego i bardzo popularnego, uważanego za szczytowe osiągnięcie i bardzo dobry, jak to się mówi, stosunek jakości do ceny. Najlepszy, jeżeli chodzi o lustrzanki cyfrowe. Canon wyprodukował nowy model, który jest po prostu jeszcze lepszy. Jeszcze lepszy, który ma jeszcze lepsze zdjęcia, ma pełną klatkę o większej rozdzielczości 21 megapikseli. Natomiast tą drugą twarzą, którą chciałem dzisiaj pokazać, to jest filmowanie tym aparatem. A ty już miałeś prezentację, czy jeszcze jesteś Miałem przed? Już prezentację, miałeś. tak. Okay. Pokazałem kilka przykładów zastosowania, jeżeli chodzi o filmowanie, które dla osób, które są spoza branży filmowej, jest w pierwszej chwili niezrozumiała. Funkcja jest niezrozumiała w lustrzance. W lustrzance filmowanie to się źle kojarzy. Ja słyszałem, że niektóre studia to wręcz jako backupową kamerę Natomiast używają. tak, branża filmowa momentalnie zrozumiała, znaczy nawet nie musiała zrozumieć, oni dobrze wiedzą, o co chodzi, że kamera, która ma matrycę wielkości pełnej klatki, daje nam takie efekty obrazowe, jak kamera kinematograficzna z dużą matrycą, a to są kamery kosztujące dziesiątki, setki, miliony, tysięcy euro czy dolarów. Całe te kamery cyfrowe powszechnie znane, łącznie z kamerami Canona, Sony, Panasonica, takie powiedzmy od 2 do 50 tysięcy, mają matrycę 1/3, 1/2 cala, bardzo małe. I one mają taką wadę wrodzoną, która nie pozwala im przekroczyć bariery, to znaczy, że mają bardzo dużą głębię ostrości. I to je po prostu eliminuje z rynku filmowego, ponieważ rynek filmowy, film charakteryzuje się tym, że pracuje się na małej głębi ostrości, praktycznie zawsze. Po prostu pierwszy plan, drugi plan jest mega rozmyty. To możemy zrobić piątkę. A co jeszcze Piątka, oprócz tego chcieliśmy pokazać najmocniejsze dzisiaj najmocniejszą stronę, jeżeli chodzi o wydruk. Profesjonalne wydruk drukarki. Co to za wiaderko tam stoi? Tutaj mamy profesjonalne drukarki do formatu A3+. A tutaj na górze są dwie drukarki termosublimacyjne, które korzystają właśnie z... Wiaderko na plaży, teraz wakacje. Zgadza się, bo tutaj jak mamusia kupi taką drukarkę, to może ją otworzyć, drukarkę wyjąć ze środka, wyjąć z tego pojemnika wszystkie akcesoria, a właśnie resztę całą używać jako na przykład wiaderko na piasek, na wodę. Rewelacja. Może trochę teraz przesadziłem, ale można tak zrobić. No dobra, to dziękujemy bardzo. Nie zapominamy jeszcze o tej urządzeniu, bo kolega, który się opiekuje tym urządzeniem, czułby się pominięty. To jest drukarka wielkoformatowa, jedna z serii, szerokość 24 cale, 12 kolorów atramentów, rewelacyjna jakość wydruku, drukuje nawet na długość 30 metrów, jak mamy taką rolkę papieru. Na wszystkim drukuje. Praktycznie. Najwyższym jakości. Szybko? Bardzo szybko, bo to jest jedyna w klasie, w ogóle najlepsza w klasie, która przy jednym przebiegu zapełnia 1 cal. Przy jednym przebiegu z lewej na prawą zapełnia cal. Szeroko. Dobra, to dziękujemy bardzo. Też dziękuję. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Jestem tutaj z Wiesławem Makówką. Temat współpracy Maka z HP. Zbieżność nazwisk zupełnie przypadkowa, ale osoba idealna, która tym się powinna zajmować. Jak HP współpracuje z Makami? Co macie tutaj do pokazania? Na początku dwa urządzenia, 8 i 12 kolorowe, drukarki fotograficzne przeznaczone dla profesjonalnego druku. Widzimy tutaj już przykłady. Oba te urządzenia w pełni obsługują środowisko makowe, czyli dla każdego użytkownika są bezproblemowe. Zresztą tutaj mieliśmy przykład możliwości zainstalowania. W prosty sposób system znajduje, czyli to, do czego są przyzwyczajeni użytkownicy makowi, jest działa.
Także jesteśmy w pełni kompatybilni. HP, Maki. Kiedyś były iPody, a drukarka też była. Była drukarka zrobiona dla no to Maki kojarzą się z takimi ludźmi kreatywnymi. Część z nich to fotografowie graficzni. Myślę, że to rozwiązanie jest idealne właśnie dla tych ludzi, którzy oczekują naprawdę wysokiej jakości druku. Powiedz, jak wygląda w tej chwili, bo z tego co wiem jest taki specjalny program współpracy Apple'a z HP i to chyba, przynajmniej z tego co dobrze kojarzę, to jesteś w Polsce odpowiedzialny. Jest taki projekt Mac Connect, on jest bardzo mocno promowany w starej Europie. Do nas powoli wchodzi, czyli na razie jestem w takiej formie odsłuchowej, czyli słucham co się dzieje, propozycje jakie mamy i tak dalej, ale myślę, że lada moment będziemy działanie też w Polsce, czyli będzie wspólne działanie. Czy będzie wspólne działanie? Czy dzisiaj oprócz tych dwóch maszyn, co jeszcze Tylko pokazujemy te dwa rozwiązania tutaj. Czyli tylko te dwa rozwiązania. Czarno-białe, kolorowe. To są kolorowe, ale tak naprawdę ta maszyna ze względu na swoją konstrukcję i ilość szarych, jakby technologię w środku potrafi rewelacyjnie drukować czarno-białe. Druk fotografii czarno-białej jest tak naprawdę testem dla drukarki, bo kolor to raczej już teraz każdy potrafi drukować, ale druk czarno-biały to jest naprawdę taki dobry test, że można porównać. No dobra, to dzięki bardzo. Dzięki.